neb duab me me os. Tos dej puas no? No los? Da tas. Da dej tsuag los tom no kuv nrog koj tham. Tseem da dej ib pliag kuv mam nug nws tus xov tooj na. Es qhia koj lub npe. Sua los? Sua Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj os. Koj muaj tsawg xyoo os? 17 os. Tseem tab tom da dej los tsis tau loov khaub ncaws, ib pliag loov khaub ncaws tas kuv mam li rov qab thaij. Es koj puas muaj Fev os? Es npawb xov tooj? Tsis muaj npawb hu. Es cas? Los, ces kav tsij loov khaub ncaws tso. Es koj tus Fev puas thiab puas yog? Es yuav cas lawv thiaj hu laib koj? Es koj muaj npawb pom es muaj yom? Ces koj qhia koj niam nkawd tus tau. Los, leej twg txaus siab ces hu los na. Es rov qab hais dua ib lwm na. Loj siab kawg, zoo nkauj kawg na, ntshe muab xaj xwb tsis tha tshuaj li os. Nws puas da dej los tag tag kuv twb thaij da dej lawm tab sis mas nws los hnav khaub ncaws tag lawm, loj siab. Yog tias lawv hu xov tooj los ces txais thiab na. Es muaj cov lawv txaus siab rau koj lawv hu los ces peb xov tooj no. Koj hnyav pes tsawg kis lus? Koj thiab koj siab pes tsawg koj paub? Loj siab kawg, ntawm no yog hauv Sua lub tsev, thaij ntawm Sua no lub tsev na.